Seppa. Noi verso sinistra. Vai, tutto a sinistra. Abbiamo tagliato una curva, però. Comico. Ah, c'era. Ah, questo è fantastico.